Кистэл буолбатах, бу эдэр дьон аһыы утаҕы аргыс оҥосто сылдьыбыт кэмнэрдээхтэрэ. Ол эрэн өйү-санааны сааһыланарга, олоххо көрүүнү тосту уларытарга куһаҕан дьаллыктан босхолонорго, урукку очурдаах-чочурдаах суолга хат төннүбэт туһугар күүстээх санааны ылынан, бэйэ кыаҕар эрэнэн бу тэрилтэҕэ кэлбиттэрэ. Дьоҥҥо социумҥа киирэ үөрэнэллэр, бэйэлэрэ тугу эрэ сатыы үөрэнэллэр уонна дальше олох устун барыахтаахтар диэн. Иккиһи буоллаҕына манна сылдьыбыт дьоннор консультант быһыытынан тахсыахтаахтар этэ. Үлэнэн иитии тэрилтэ сүрүн соруга киин биир хоһугар ким тугу сатыырынан, туохха санаата сытарынан көрөн дьарыктаналлар. Дьоҕус да буоллар үп киллэринэн туттар малларын-салларын ылыналлар. Онно то туохха барытыгар дьарыктанабыт бу кылынан, сиэлинэн, туоһунан, ол таҥас тигэбит, оҕуруо тиһэбит. Именно дууһалара үөрэрэ-көтөрө эмиэ көрөргө да үчүгэй, бэйэлэрэ да астыналлар, харах да таарынан олоххо эмиэ үөрэниэ ол. Реабилитационнай киин Саха Республикатын правительствотын нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүү уонна харыстааһын, арыгы иһиитин аччатыы диэн дьаһалыгар олоҕуран «Дом на полпути» диэн ааттанан 2012 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон 2017 сылтан наркологическай диспансер филиалын быһыытынан ааҕыллар. Күн бүгүн киин сэттэ үлэһиккэ диэри штата аччатыллан турар. 110 киһини манна киллэрэн таһаарбыт эбит буоллахпытына, ол дьоннор бары олоххо бааллар диэхпинэ сөп. Тоҕо хорохтор буолааны холобур ити манна олороннор дьайманааччылар урукку билсилээхтэрэ өлөн хаалбыт биһиэми кэлбэтэхпит буолар оннук буолуохпут этэ диэннэр. А так биһиттэн тахабыт дьоннор бары бааллар дии. Ол эмиэ үчүгэй ситиһии диэхмик. Дьон-дьон курдук олорбут киһитэн баҕаһына баар буолла. Төһөрөгө эккирэтэн испэтэллэри баҕарыам этэ эдэр оҕолор. Маннык эриммит үтүөҕэ дьулуурдара кинилэртэн итиэннэ куоппатар, олоххо миэстэлэрин булуналларыгар, кинилэри эрэнэ күүтэр дьиэ кэргэттэригэр нус-хас олох сатыылаатар ханнык. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.